kiss for you. Bagi kebanyakan orang, tanaman ini hanya dianggap sebagai tanaman yang tidak berguna. Padahal, tanaman patikan kebo banyak manfaatnya sebagai obat herbal yang luar biasa. Tumbuhan ini dikenal masyarakat Indonesia sejak dulu. Inilah beberapa manfaat dari tumbuhan patikan kebo yang harus Anda ketahui. Namun sebelumnya, saya lanjutkan. Silakan subscribe, like, komen, share, dan jangan lupa aktifkan agar Anda tidak ketinggalan info dari channel ini. Untuk mengobati radang tenggorokan, ambillah daun patikan kebo secukupnya, diseduh dengan air panas, lalu dipakai untuk berkumur-kumur saat hangat. Selanjutnya, untuk mengobati batuk, ambillah daun patikan kebo 20 gram yang segar, direbus dengan 2 gelas air selama 15 menit. Setelah itu, saring setelah dingin dan minum. Untuk mengobati batuk, ambillah 20 gram daun segar patikan kebo, direbus dengan 2 gelas air selama 15 menit. Setelah itu, saring dan minum sehari 2 kali, masing-masing setengah gelas. Untuk mengobati disentri, ambillah daun 15-25 gram patikan kebo, ditambah gula pasir, bila berdarah, atau gula eno, bila berlindir, ditambah air secukupnya, lalu ditim kira-kira 15 menit, airnya lalu diminum. Untuk mengobati kencing tidak lancar, daun patikan kebo ditambahkan air secukupnya, lalu direbus. Air inilah diminum 2 kali sehari. Untuk mengobati bisul atau abses, patikan kebo segar 60 gram ditambah 120 gram tahu putih ditim 15 menit, lalu dimakan. Untuk mengobati radang ginjal, patikan kebo kering 6-9 gram atau 30-60 gram yang segar, direbus lalu diminum. Sedangkan untuk mengobati eksim, ambillah daun segar patikan kebo sebanyak 90 gram, ditambah setengah liter alkohol 70%, direndam 3-5 hari, dipakai untuk mencuci eksim. Untuk mengobati asma, patikan kebo juga bisa untuk mengobati asma dengan cara 1 genggam patikan kebo kering direbus dengan 2-3 gelas air hingga mendidih. Saring dan diminum 2 kali sehari, setengah gelas pagi dan sore hari. Untuk mengobati radang payudara, 1 genggam daun patikan kebo dan 2 sendok makan kedelai direbus dengan 2-5 gelas air hingga mendidih. Dinginkan lalu disaring dan diminum 2 kali sehari, 1 cangkir. Untuk mengobati mata merah, teteskan getah patikan kebo pada mata yang merah 2 kali sehari hingga sembuh.
Inilah manfaat dari tumbuhan patikan kebo yang Anda harus ketahui. Namun, untuk melancarkan channel ini, jangan lupa like, comment, subscribe, agar Anda bisa mendapatkan notifikasi dari video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.